Artileri Rusia terekam meluncur dan menghancurkan titik-titik benteng tentara Ukraina. Rekamannya beredar di Telegram pada Selasa 15 Oktober 2024. Dalam keterangan unggahan disebutkan, awak senjata Salpropet 152 mm, 2 S1 MSTAS dari artileri kelompok pasukan Vostok dari Buryatia Rusia menembaki titik-titik benteng angkatan bersenjata Ukraina di arah Donetsk Selatan dalam operasi militer khusus. Akibat serangan tersebut, ruang galian dan kendaraan lapis baja Ukraina di tempat perlindungan yang sebelumnya telah diidentifikasi oleh pengintai Rusia diklaim hancur. Rekamannya pun menuai berbagai komentar dari warganet. Мы ночью поехали работать, нам дали цель. 2 снаряда мы выстрелили, попали точно в цель. И слышим очередь автоматную. Наши ПВНщики увидели, и над нами прям ББ-яга прилетела, и у нее такая красная, огонь загорается. Здесь брось. Она хотела сбросить на нас, вот загорелась, и вот наши ПВНщики начали стрелять в нее. И нам кричат воздух. Механик-водитель сразу же завел, вообще не дробя, завел машину. Все, и мы начали уезжать оттуда с боевой. Она сделала 2 сброса, мы успели уехать. Здесь у меня много друзей, много наших соотечественников. Я просто-напросто добровольцем пошел, подписал контракт. И все, приехал сюда. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.